wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita bisa berkumpul seperti biasa, yaitu dalam rangka li a'la li kalimatillah. Tiada lain kita ini hanyalah belajar bersama, yaitu belajar membaca Al-Quran, di mana bacaan kita ini supaya sampai kepada Iqra yang sebenarnya. Dan alhamdulillah, melalui panduan atau tuntunan yang tersurat atau tertulis, kita bisa tahu ayat-ayat Allah yang sesungguhnya, yaitu tersirat atau terasa. Karena itu, rasakanlah. Maka beruntunglah bagi yang dapat merasakannya. Yang menghalangi rasa tersebut ketika ikam memikirkannya, buhannya. Buka surah ketiga ayat 138. Surah Ali Imran ayat 138. Ya, bacalah. Inilah Al-Quran, sesuatu keterangan yang jelas untuk semua manusia. Stop. Jelas tulisannya, buhannya? Berasalah? Ulangi, Budi. Inilah Al-Quran, suatu keterangan yang jelas. Stop, sudah jelas kah? Ya. Wah, itu kan perkatanya, lihat deh. Ulangi, Budi. Inilah Al-Quran. Stop, ini yang mana buhannya? Ah, perkata kalau tah. Oke. Jadi setiap kalimatnya surat, sirat rasa kalau. Jadi bila bunyinya inilah Al-Quran, ini yang mana? Mun bubuhanmu kada nyata, ininya dusta merasa nah. Ini. Inilah Al-Quran, ininya tuh mun kada ditunjukakan. Maka dengan Al-Quran nyata bacaannya, buhannya ai, bahwa yang kebanyakan pendongeng dipadahkan guru. Bahkan para pendongeng inya minta kiau guru. Ketika inya seorang pendongeng, apa yang diajarkannya? Yang namanya pendongeng tuh inya bekisah, tukang cerita. Inya aja kada tahu apa yang diceritakannya. Maka alhamdulillah, masih ingat pernah kalau aku sebutkan di majelisku ini, kalau aku ini buhannya tukang kisah, ampihan kita majelis. Nah itu. Maka kalau kalimatku seperti itu, berarti aku menunjukakan bahwa lain kisah. Nah ini bukan dongeng atau cerita. Lalu tegasi untuk diri ikam masing-masing. Apakah ikam ke majelisku cuma dapat cerita bulikan di sini nah? Rugi kalau ikam. Bah. Lalu yang dapat cerita kada rindu dengan majelis. Tahu ya benar? Ah, kan ya ada. Itu tuh. Lalu orang kalau melihat pemarahan lah aku nih. Nah, makanya kita tuh memahami semuaan itu, ini memahami lah, bukan berarti cuma sekedar tahu, karena tahu belum tentu paham. Lalu duduknya paham di mana buhannya? Andaknya paham tuh di ikam di mana? Kalau ikam andak paham itu nih, di kepala, di akal pikir, itu lain paham situ, itu hafal. Han, ya mana? Itu hafal. Jadi di mana paham tadi? Paham itu bila ikam merasa buhannya ai. Paham itu bila ikam merasa. Karena mun ikam kada merasa, tetap kada paham. Paham itu merasa. Di mana rasa itu tadi? Nah, makanya kenapa di sini paham itu? Pasti orang kalau secara umum memahami di sini. Buktinya ketika apa yang disampaikan, nah, ya, memicik ke sini kalo. Handak memahami, kada, itu belum paham. Nah, tapi jalan untuk paham melalui ini. Nah, berarti kan memahami tadi kayak ini. Nah, lalu bila sudah paham, kada picik kepala lagi, paramik kan kada lagi ya kalo. Apa, Jal? Nah, itu caranya. Dan lalu bubuhanmu pinandu lah nang namanya guru tu nang kaya apa? Yang disebut guru tu seperti apa? Makanya ikam tahu tu, yang mana guru sebenarnya. Jadi kalau cuman bercerita tadi tu, itu pendongeng buhannya ai. Nah, itu. Banyak ai orang bisa bercerita tuh. Karena diendak di hafalan sini. Itu. Lalu kalau guru itu, inya yang menuntun ikam kepada apa yang dibacakannya, lalu menunjukakan kenyataan bacaan itu yang mana. Nah, kaya itu kalo. Menunjukakan bacaan itu yang mana. Karena mun cuma menyambatakan haja banyak hafal. Lalu ketika hafal, kada lah yang ikam ada-ada tu merasa sudah sampai, padahal sampai kisah wara. Nah, itu, sampai kisah wara buhannya ai. Lalu kenapa maka bisa aku menjelaskan kaya ini? Karena aku menjalani badahulu di situ. Han. Menjalani badahulu di situ. Lalu sampai kena sesuatu yang rahasia. Ini kada bulih disambat. Nah, dan madahakan pun harus bersyarat. Lalu habis dipadahakan pulang, misalnya jibu, jatul buhti, an aku menyambati aja gratis, an aku. Kenapa? Dusta. Dusta itu. Kenapa? Nang menyambat kada nyata jua, dusta itu nah. Hah? Dusta aja, aku beriakan aja, ikam biar aja itu angkut tu dusta, ya kan? Tapi ada lah aku melajari ikam kaya itu, kada kan? Tahu pada dusta apain. Nah, ini buhannya, ini kacaunya nang disusahi tadi ketika mendengarkan, oh, jatul buhti. Kita ni pang sudah nyamannya pang mangita-ngita, aku kada umpat. Kita aja, nah, itu buhannya. Lalu ketika ikam menyambat jatul buhti, apa gerang jatul buhti itu? Nang rahasia serahasia tadi tu. Akhirnya kita mahayal, mahayal sampai, padahal sampai kisah. Nah, akhirnya apa ya? Semua nang didapat ikam dongeng. Ulangi lagi ayat itu tadi. Inilah Al-Quran, sesuatu keterangan yang jelas untuk semua manusia. Stop. Inilah Al-Quran. Makanya ini yang mana? Itu kalau tadi iritannya. Sirat rasanya tuh. Inilah Al-Quran, suatu keterangan yang jelas. Ini yang dimaksud itu berarti jelas. Keterangan yang jelas untuk semua manusia. Supaya akal pikir ikam hiih leh kita aja lagi dah. Dan kenyataan rasanya kada ada bantahan lagi. Nah, akal pikir dan hati kada ada bantahan. Ulangi ayat itu. Inilah Al-Quran. Stop. Ini yang mana barnya? Ah, diulanginya, ditegasinya, inya bapicik kita. Jinya. Bila ikam lewat, lapas, kada dapat sudah. Ini yang mana? Ruh ikam kalo? Iya. Bagus. Untuk semua manusia kada? Iya. Di mana bantahannya? Membantah, ku tutupi hidung wan muntung itu. Hanyar tahu ah, sekolah di mana aja. Coba kira-kira ada nang membantah lah. Aku udah tahu nah sekolah mana, aku bapajam aja. Ayo, handak bangga dengan sekolahan. Angkut sekolahannya sekalian dah. Coba lihat deh, bujur kada? Nyaman kelabuhannya. Kaya apa urang nang membantah? Mun kada roh itu Al-Qur'annya. Inilah Al-Qur'an. Mon, roh Al-Qur'an. Untuk semua manusia kan? Ya tuh. Kaya apa handak membantah? Lalu untuk semua manusia itu tadi, itulah keterangan yang jelas. Yang jadi pertanyaannya, sudah jelaslah di ikam? Keterangannya jelas, tapi di ikam jelaslah? Nah, ini. Kenapa bisa kaya itu? Karena bisa ikam tutupi, kada jelas ai kabur. Ini dah. Amun hafal buhannya, hafal dah bubuhan mau. Tahu kalo Al-Quran tuh roh. Ya. Nah, itu. Al-Quran roh, Al-Quran, Al-Quran roh. Wah, bagus. Apapun yang dibaca, yang ditulisan itu menyebutkan tentang roh, ya kada? Bahkan yang menulisnya itu roh. Dan yang melihat, mendengar, membacanya itu roh kalo? Mana luputnya? Hah, itu. Itu penjelasannya tadi. Inilah Al-Quran, yang mana? Roh. Suatu keterangan yang jelas, pas. Kenapa maka dikatakan jelas? Adakah ikam hijab atau jarak ikam dengan roh? Kalau ikam itu rohnya, coba pang. Kalau pang roh lain lawan ikam, tadinding. Itu nah, maka aja keterangan yang jelas, kada ada yang lebih jelas daripada itu kan? Coba. Bahkan adanya sangka itu sendiri pun adalah roh. Coba pang buhannya. Bersih ikam. Nah, ya kalo. Lalu bagiku kadada waswis, walaupun itu waswis. Kawalah. Nah, kaya itu caranya. Penetral sudah tuh. Ayo. Bagiku kada ada pengaruhnya, walaupun itu ujar urang berpengaruh. Pengaruh, kan roh. Ini buhannya kadang-kadang kada di pengaruhnya, di pengalangnya. Kenapa maka jadi pengalang? Alang-alang mengenal roh. Alang-alang. Aduh, alang-alang. Tuh buhannya ai. Tanggung maksudnya. Makanya keseluruhan lah. Kan. Seluruhan. Karena bila kada roh, kada seluruh. Ujar. Kada menyambung kata lah. Ini kenapa? Karena ikam akan berhadapan orang yang akan menyambat ikam kena menyambung kata jua. Bah, ada kawa didustakan. Muhammad dipadahkan urang gila. Siap seorang padahkan kada waras. Kita aja dah. Di mana warasnya, pasti bertentangan lawan urang banyak. Sedangkan urang banyak mengikuti persangkaan. Aku kada umpat, nyata. Itu aja ya. Sarah aja situ urang-urang mengumpati persangkaan. Cuma jangan handak mendatangi aku, membawai aku ke sangka. Ku catuk ikam, pasti ku sadarkan lawan benjol tu dulu. Jelas lah. Sampai keterangannya, petunjuknya, jalannya, kaya apa caranya biar jelas. Ketika ikam ruhnya, mana ada jaraknya menutupi supaya kabur, kada ada kan? Bahkan adanya sangka tu pasti adanya roh. Kalau kada ada roh, mana ada sangka? Nah, maka si sangka tadi hilang, yang ada hanya roh. Coba, kaya itu caranya. Oke, di jalannya. Ya, asal ikam dapat melihat kenyataan, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kada ada dari yang lain. Segala sesuatu dari Allah, kada ada dari yang lain. Maka yang ada wujud Allah. Setan hilang. Tan, mana ikam? Mun ada ikam sirik, Tan ai. Ayo. Kaya itu caranya. Asal sudah nyata yang hak di ikam, kada ada yang batil lagi. Makanya seluruh maka. Karena bila kada dapat seluruh tadi, sebagian yang hak batil ai jua. Ulangi ayat ini. Inilah Al-Quran, suatu keterangan yang jelas untuk semua manusia. Pas, kada ada bantahan kalau situ. Teruskan. Dan menjadi petunjuk serta pelajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Pas. Coba buhannya, kau kan mungkin bertanya lagi ke aku, kaya apa caranya, Bah, biar takwa. Tuh lihati petunjuknya. Ulangi. Inilah Al-Quran, suatu keterangan yang jelas untuk semua manusia. Ya. Dan menjadi petunjuk serta pelajaran. Stop. Petunjuk serta pelajaran. Nah, itu yang melajari kalo. Iya. Maka ada kah ikam bebatas benapas, aku tanya? Sampai guring pun tetap benapas. Lalu ada bebatas lah ikam dilajarinya. Kalau pang belajar bawaktu kena seminggu sekali, ah? Lalu, nah ini lihat, saking menunjukakannya tuh pasti selama ada kata-katanya yang akan menunjukakan, bebunyiakan nah. Kada ada batas lain lajarinya, ya. Lalu secara umum orang akan melihat bubuhan budi malam Selasa, ya kan? Maksudnya budinya yang malam Selasa, yang datangan ini kan, karena malam Sabtu ada jua. Dan itu kada dipermasalahkan waktu tadi. Yang penting ikam bujurlah, kada ada pagatnya dilajarinya. Itu. Lalu ketika di majelis ini, apa yang ikam dapat selama misalnya seminggu? Minggu kalau nih malam Selasa ke malam Selasa berikutnya. Dilajari terus kalau oleh roh, datang pulang malam Selasa berikutnya. Ayat yang dibacakan, rasaakan pang nang diperjalankan ikam dalam seminggu. Pa ikam dilajari rasa bedahulu, aku munyikan aja. Nah, itu. Nya kaya itu. Rasa bedahulu belajari. Coba, mana bedahulunya surat dengan sirat? Sirat dulu kalau. Iya. Hanyar surat, ya. Habis sirat, hajar surat, surat bebunyi. Mana bedahulunya? Kalau ya teh, kada bedahulu dilajari rasa lah bubuhanmu. Ini buhannya. Makanya ketika udah dilajari rasa, ya, sirat, ditunjukakan suratnya, tambah nahap, bebunyi ha pulang, ya, Pak? Nah. Sempurna kalinya. Kenapa maka tiga macam aja coba lihat. Rasa, huruf, suara. Tiga macam lah. Emang. Karena pendengaran tuh ini nang bebunyi inilah. Ayo, dengari. Sedangkan penglihatan tadi tuh hurufnya tuh, lihat ya itu orang, lihat ya itu lah, ya kan? Dan hati kada rasanya lah buatnya. Ya kalau. Sempurna kan? Itu tuh. Jadi petunjuk bagus serta pelajaran. Petunjuk serta pelajaran. Banyak petunjuk tapi kada diambil pelajaran. Kaya apa ikam takwa? Kau lihat perkatanya, lihat perkata, Bang. Nah, lalu ketika ikam ditunjukakan seperti ini, coba lah ikam dapat rasanya ini nah. Walaupun aku kada ada, ikam tetap dilajari oleh suaraku ini nah. Iya kalau? Iya. Kalau suaraku ini tetap melajari ikam, mungkinkah aku kada ada? Iya. Minum kopi aja pulang. Nah, itu tuh. Iya kalau. Ilah suara sidin kudangar ya kaya ro ya. Suara abah aja. Masa aku kada ada, mau suaraku aja ada, kan lucu. Ini. Tapi mun ikam kada ingat-ingat aku, jangan harap suaranya ada. Mun suaranya kada ada, urangnya jelas jauh. Ikam menjauhi. Sebenarnya kaya itu tuh bubuhannya nang menjauhiku. Nah, kaya apa? Mereka yang menjauhi buhannya ai. Padahal aku tuh dekat, lebih dekat tuh. Tapi ketika mereka menjauhi, kan itu maknanya. Makanya yang menjauhi itu ikam jadinya. Pas ai kada ada. Lalu secara umum kita nih harus banyak-banyak bersilaturahim. Dusta! Ujar amah ai kam, jangan asal sambat loh. Cobalah kita biar panjang umur kan bersilaturahim. Iya. Alah, kalau gerigitan lah lo. Kayak ada kan ibaratnya menyambung tali hubungan biar panjang umur, betali. Nah, ya nih. Kada tahu yang mana tali silaturahim tadi. Hanya urang tauhid nang tahu dah. Dah. Siapa yang bujur-bujur tauhid? Dasar kada nang pagat ja, paling buhan ikam nang magat daripada aku. Wah, kaya itu aja lagi. Lalu kan ketika kada ada pagat, kaya apa handak bukah dari bacaanku? Roh Al-Quran. Al-Quran itu iya roh. Nah, kaitu. Maka kenali diri ikam, roh. Bila nyata ikam roh, kada nang pagatnya nah di alam semesta ini nah. Itu. Roh itu satu, tubuh banyak. Han. Lalu di situlah ketika tubuh banyak, lalu disebutlah jiwa akuan masing-masing pagat, ke mana handak bahimpun ke tauhid. Padahal hidup sebuting aja, tunggal. Nah, nyata kalo. Itu. Silaturahim. Nah, yang menyambung ini tadi sebenarnya menyambung rasanya. Padahal kada ada pagat kada. Cuma menyambung rasanya, rasa apa nang disambung? Dari kata-katanya tuh aja nyata. Rahim tuh apa? Nah, sayang kalo. Rahman pengasih, Rahim penyayang, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Silaturahim. Hubungan saling sayang menyayangi, maka muslimin muslimat bersaudara. Lihat itu rumus. Kisah saudara aja burit. Pernah lah gitu. Mau kan, kaya apa lagi mau kisah aja rusak. Tai gigi. Man. Itu lah. Hanyar nyata di situ. Ayat berapa tadi? 138. Iya, 138. Jadi sesuatu petunjuk serta pelajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi ketika itu adalah petunjuk yang selalu melajari ikam, maka perhatikan. Duduk takwa ikam memperhatikan aja. Petunjuk serta pelajaran bagi orang yang bertakwa. Siapa mereka yang bertakwa? Yang memperhatikan. Kada uyuh sebenarnya. Lalu pang harus nah mahitung. Ada kehitungan. Kalu pang betakwa tuh nang ngatik tasbih kada sing ampihan, behitung ha pulang, becatat, bungul. Oh, kaitu maka. Perhatikan. Nah, itu takwa itu. Perhatikan. Maka kada ada luputnya lagi. Kam takwanya di situ. Makanya modalnya itu untuk takwa tadi si iman. Amun beiman aja kada, kaya apa handak memperhatikan? Makanya kenapa disuruh beriman kepada Rasul Muhammad? Siapa Rasul Muhammad? Ana abul arwah. Apa itu? Bapak sekalian roh. Kada roh lah? Lalu roh itu Al-Quran, kada dibacakan tarus lah? Makanya beiman pada Rasul Muhammad kalo, ya sama ai nah. Hanyar tahu kita mana kitab Al-Quran. Pas petunjuk serta pelajaran. Perhatikan takwa ikam. Lalu yang menghalangi ikam untuk takwa adalah kesenangan dunia. Lalai. Nah, ini ibaratnya ai. Kesenangan dunia ini lalai. Di sandiwara kisahnya tuh nah ikam lalai. Padahal Quran tadi petunjuk serta pelajaran harusnya. Padahal itu keterangan yang jelas. Lalu sandiwaranya tadi itu yang kabur. Nah, apa kada jadi jelas. Itu. Han, takwa tuh. Lalu ketika ikam memperhatikan, ikam gin kada tahu dengan takwa buhannya. Orang yang sebenar-benar takwanya kada tahu dengan takwa. Siapa yang merasa bertakwa? Pembualan. Oh, itu aja lagi. Lah, ini kurang jelas lah. Siapa merasa bertakwa? Oh, padahkan ku pembualan. Ayo. Bahkan ikam semakin memperhatikan, kada ada rasa aku bertakwa tuh kada ada lagi dah. Tapi ikam takwa sebenarnya. Ternyata takwa yang sebenarnya itu ketika ikam tenggelam di dalam takwa, ikam tahulah dengan takwa. Mun ikam seorang takwa itu. Bila tahu dengan takwa berarti takwa dengan ikam berdua masih. Wan, halus kalau situ. Nah, kena melihat ke takwa. Apa takwa? Oh, berarti lain takwa ikam. Mah. Ini. Petunjuk, pelajaran bagi orang yang bertakwa. Kalimatnya kayak itu aja kalo. Padahal kan ada tulisannya lagi tuh. Loh, petunjuk pelajaran bagi orang bertakwa. Kayak apa bertakwa ini tadi? Sekalinya petunjuk itu pelajaran. Jadi kalau perhatikan, kada ada tulisan perhatikannya kalau situ. Nah, kada ada lihat. Surat tuh kada ada tulisan perhatikan, tapi di perkata itu menunjukkan perhati. Ingat ya, per janya bagi. Perkata, perhati. Bagi hati, perhati. Bagi hati. Melihat ai, dangar ai ja. Dapat apa hati? Ada bagiannya lah di hati. Amun kada dapat pasangka nah. Perhati dah. Nah, perhatikan. Perhati itu bagi hati ya, dapat hati tadi. Nah, ketika hati tadi dapat, di hati itu kesimpulannya buhannya ai. Apa yang kau dengar, apa yang kau lihat, simpulnya di hati. Mun kada dapat simpul di hati, lewat nang ikam dengar, nang ikam lihat. Kada dapat pelajaran. Nah, itu nah. Makanya iman tuh di sini, maka keimanan ini yang bertakwa, paham lah? Kenapa kata-katanya perhatikan? Aku kada ada suruh perlihatkan. Bila perlihatkan pamer. Nah, halus lah. Iyalah, perlihatkan, coba lihat deh. Perlihatkan. Nah, ini perlihatkan. Bagi lihat. Nah, artinya ikam bagi lihat-lihat orang. Ah, buhannya, lihat aku lah. Loh, ikam pengetahuanku. Nah, kada bagi lihat lah si ungah. Nah. Oh, garigitan deh inya bila kayak itu. Bukan perlihatkan, lalu bukan perdengarkan, harus dibunyikan. Lihat deh lah, kan? Tapi perhatikan, perhati saurang. Itu caranya. Ayat 138, bagus. Surah ke-6, Budi. Ayatnya 25. Dan di antara mereka ada yang mendengarkan bacaanmu, Muhammad. Ya. Dan Kami telah menjadikan hati mereka tertutup, ya, sehingga mereka tidak memahaminya. Terus. Dan telinganya tersumbat. Ya. Dan kalaupun mereka melihat segala tanda kebenaran, mereka tetap tidak mau beriman kepadanya. Ya. Sehingga apabila mereka datang kepadamu untuk membantumu, membantahmu, ya, orang-orang kafir itu berkata, "Ini Al-Quran tidak lain hanyalah dongengan orang-orang terdahulu." Berarti mereka yang mengatakan dongengan orang terdahulu ini yang mendengarkan bacaanku buhannya. Kalau pang semuaan nang mendengarkan bacaanku ini bersama-sama, kada kalau buhanmu saksi dah. Oke. Mana nang umpatan nang banyak nang bukahan tuh, mana? Nyata kalau rusah gitu. Mau. Buat nang umpat buhan ikam mana orangnya? Habis. Injak kiu sini ya. Kemarahan aku jadinya. Apa jar Quran? Kada ujar kita aja, lihat itu orang kafir lah. Oke. Biar aja. Ulang ya, ini. Apa maksudnya siratnya tuh nih? Dan di antara mereka ada yang mendengarkan bacaanmu, Muhammad. Ya. Dan Kami telah menjadikan hati mereka tertutup, ya, sehingga mereka tidak memahaminya. Stop. Apa penyebabnya? Padahal mendengar. Lihat, padahal mendengarkan bacaanmu, tapi kenapa hati mereka tertutup? Nah, ini makanya setiap kata ini belajar per kata. Bila ujarku perhatikan, maka hati dibuka. Ini mendengarkan, hati kada dibuka, dapat apa bubuhanmu? Nah, itu maksudnya. Nah, ternyata kayak itu dibacaakan lah. Yang, wah, ini kada ada duanya kayak sidin. Memang dua kako. Aduh, hai pandir han, lalu ha. Pokoknya rugi kita kalau kada, hah, menyambat seorang rugiannya lah. Bungul lah, itu kalau. Hah? Itu nah. Itu tidak memahaminya, ya kan? Dan telinganya tersumbat. Tersumbat. Nah, ya, mendengar aja kenapa maka tersumbat? Di mana sumbatannya? Sumbatannya adalah ketika dibacakan, mendengar kala. Orang kalau menyambat kalau telinga tuh mendengar ketika dibacakan kada tersumbat lah. Pasti kada tersumbat kan? Ini ada dua. Pintu pertama terbuka, dibunyikan, mendengarnya, ya. Pintu keduanya nang tersumbat. Kenapa? Yang ikam dengar dari ini pendengaran lah. Pintunya harus dibuka turun ke ini nih ke hati. Nah, pintu nang di sini tertutup. Mana kada turun, kada turun. Nah. Ya, Pak. Nah, makanya itu tidak memahaminya dan telinganya tersumbat. Sumbatan yang kedua itu. Masuk kayak dengar ya dah, ya dengar. Stop di pendengaran tadi aja kada masuk karena masih tersumbat. Nah, kujul-kujul yang didengar sini sebenarnya. Ah. Melatup-latup sidin tadi. Kan berarti yang mendengar tuh melatup. Pasti kayak itu aja, melatup-latup. Ah. Kayak tembakan meriam yang berdentum. Ai, sudah. Padahal semakin kayak itu, ikam semakin mengguru tuh pendengaran ikam. Kenapa ikam, ah, suara bedil, meriam. Tambah sunging kala. Tapi kalau inya tarus ke sini, nah, tarus ke sini, wah, malah ikam tambahi lagi. Nah, itu nih kada takutan malah dasar. Coba. Itu ikam. Telinga mereka tersumbat. Nah, makanya jaku sumbatan tadi apa sebabnya? Karena pintu hati ikam tatutup. Kayak apa inya handak masuk, maka tasumbatnya di situ. Nah, maka batahan aja di pendengaran tadi tuh. Nah, itu. Lalu kayak apa garang pintu hati itu tatutup? Nah, ini. Pintu hati tertutup tuh kaya apa gerang? Sebenarnya rasa nang tertutup. Hati itu kan rasa aja. Nah, lalu coba lihat, bukan main perkataan nih sebenarnya. Membukaakan caranya sampai nang kaya apa supaya nyata kada betutupan lagi inya. Kenapa? Bila ikam mendengar, melihat, merasa sempurna. Napa nang ikam dengar? Napa ikam lihat? Merasa kada betutup berarti hati ikam dah. Itu. Ini sekali mendengar ya, sekali melihat, mbah itu apa? Meraju, ngaluput, tambahi kamu aku. Mau. Nah. Ya lah. Kaya apa tuh? Baret mana? Hah, kada ngalih. Bah. Aku belum melihat bacaan. Nah, coba lihat Ibu Di. Bila sudah tak timbul bacaannya, timbulan ikam nang mana-mana nang murka tuh. Bah, jago. Kada jadi tauhid campur aduk. Banyu parit tuh diminumi situ. Campur situ. Kaya apa nak sehat? Jangan campur adukkan tauhid. Hah. Banyak manusia yang mengambil keuntungan padahal rugi. Ayo. Makanya aku kada akan bercampur buhannya ai. Kemurnian hablum minallah, tauhid dengan urusan dunia, urusan manusia yang penuh dengan dusta. Ingat itu. Kada akan dapat seorang bercampur dusta masih. Ayo. Nah, ada-ada ini udah pendongeng orangnya sudah pendongeng itu pengerampot. Lalu pendusta pulang, lengkap. Lengkap. Itu. Makanya nyata bacaannya, han, kaya apa lagi? Di setiap zaman ada ujian iman. Maka ujian iman itu disebutlah siapa nabinya waktu itu. Kan kaya itu. Yang kaya itu. Lalu di saat itu siapa yang mempertahankan ketauhidan? Di saat para orang lain pada guguran, itu aja. Apa itu buhannya ai? Di saat para kafir pada guguran umpat Fir'aun, Musa mempertahankan pendirian tauhid. Siapa nang umpat dengan Musa itu pang? Coba. Nang sedikit. Nah, lalu dari ini keterangan ini tadi, maka kan dijelaskan pula pada kitab berikutnya. Alhamdulillah, Al-Quran. Coba, Al-Quran ini, ya, di mana dibacakan, kemudian ditulis oleh para sahabat hurufnya. Lalu nama-nama yang disebutkan di situ dibacakan oleh Ahmad kalo bin Abdullah. Sedangkan yang disambat sidin itu yang pada abad keberapa? Kalau dipadahkan menghayal, apa yang dihayal? Coba pang ikam cari dengan hayalan ikam, sangguplah ikam menembus batas? Mana bisa? Apa yang ada waktu itu? Yang ada waktu itu adalah yang disambat sidin itu nyata. Nah, nyata dilihatakan, dirasaakan. Makanya lah ingati, bila ikam bujur nyata nah mandangarkan, maka yang ikam dengar, ikam melihat kenyataannya dan ikam nyata merasakannya. Paham tuh dengan Quran. Tapi bila kada kaya itu, kada nyata. Apa penyebabnya maka kada nyata? Bila ikam ulah dongeng. Al-Quran itu roh lah. Bagus. Roh itu yang jadi alam semesta. Belum ada apapun sudah terbuat di ikam semua rasanya nah. Lalu berikutnya handak jadi siapa nah, terbuat di ikam, masa kada tahu. Sambat. Mohon rumusnya lagi dah. Ai si roh, roh nang nyambat nah. Siapa Adam? Aku. Sambati siapa? Idris. Aku. Masa aku kada paham? Jangan umpatan buhannya lah. Karena aku sangat tahu bila umpatan kisah kena. Karena banyak loh nang mahayal kaytu. Tahu lah buhannya. Tuh aku. Raya bisa betamuan lawan orang itu. Kan aku terlalu kaytu. Aku tuh sebenarnya gerigitan tuh aku kasihan buhannya ai. Amun kada kasihan ngapain aku? Bisa-bisa aku kan melihati nah, hon kaya apa? Makanya, hei, nah, kaytu dah. Aku tuh, waduh, ngaku-ngaku. Lalu kenapa aku nunjukakan aku kaytu? Dapatlah ikam, lah kaytu nah maksudku. Bila dapat ikam, biar kada usah ngaku, kawa lain ikam. Lalu mun ikam masa kada paham? Roh ja, itu aja dulu dah, roh. Nah, lapas akuan bentuk batang tubuh, ya, hati. Lapas pulang akuan dari hati, jiwa, gambar. Nah, maulah gambar si hati itu dah. Warna di situ pulang. Maka rasakanlah pendengaran, penglihatan, dan hati. Kada bewarna pendengaran. Penglihatan itu gin kada bewarna. Makanya inya kawa melihat warna. Nah, dan hati rasakan hidup murni, kada ada bebentuk, kada ada bebatas. Nah, ayo. Nah, di situ kemurniannya. Maka apa yang disebutkan nyata rasanya nah. Tuh buhannya ai. Bila sudah nyata rasanya, ini ku bawa dari belum ada Adam kalau tadi deh. Sampai kena pulang kada ada Adam, kada. Adam tuh tiada lah. Ya. Nah, berarti kada ada. Adam tuh tiada. Tiada. Tiada tuh artinya kada ada, ya kan? Ya. Berarti mun Adam tiada, kada Muhammad lah jadinya. Nah, lalu Muhammad tuh adanya siapa? Ada Allah wara ai. Han, makanya amun kita dongeng aja lah, kayaknya Muhammad palain dengan Allah. Kaya bakawal kayaknya. Bah, han, lalu. Ini. Adam bila ada bentuk tubuhmu, nah, kaya itu kan. Isa, bila Isa itu roh Allah. Padahal tahapan kita tuh pakai itu tuh rasa nang dirasakan ke ikam. Tahu ai roh lah aja. Ditiupkan kalau iya. Amun ditiupkan roh ikam tuh roh siapa itu? Ayo roh siapa? Roh ikam kah roh Allah? Eh, han. Oh iya lah. Rohullah nih. Nah, coba. Oh, berarti di 24 sehari semalam ikam harus betamuan itu buhannya ai. Iyalah, 24 jam kada betamuan Isa Rohullah hari-hari ingkar. Nah, sudah. Kada usah ya, aku tulisakan kafir nah, gitu aja dah. Kaya kada sangit urang lah. Nah. Paling kena hirang dahi, ungah ka urang nih tanda penyembahyang, aku tambah hirangnya jua nah. Ngeri kalo. Mau. Ya itu sudah tuh. Mun perkara hirang di sini, handak berapa biji aja ke ikam. Nah, itu. Makanya bubuhan nang kaya itu adalah wani datang ke aku. Nyata kada wani, betambah hirangnya. Napa, Bang? Nah, itu buhannya ai. Lalu ketegasan nang kaya ini, ketika rasa, rasa yang 25 tadi tuh nah. Nah, 24 tadi rasanya di ikam. Pasti nang gerigitan rasanya mereka tuh. Nah, coba lihat deh. Aku pengikut sidin jar. Umatnya Isa, ujar Isa. Itu ada ai. Supan. Ya kalo. Aku pengikut Rasulullah. Ujar Rasulullah dari mana? Coba ikut siapa? Nah, paling ikut-ikutan kaytu aja coba buhannya. Kalau pengikut ikut-ikutan iya kaytu nah. Ini. Itu ayat berapa tadi? Ayat 25. Ayat 25. Surah 6. Iya. Iya, sudah habis belum? Belum. Teruskan. Dan kalaupun mereka melihat segala tanda kebenaran, mereka tetap tidak mau beriman kepadanya. Iya, kalau tuh ingati. Ketika pendengaran tadi tertutup lah. Ya. Ketika tertutup pendengaran tadi, padahal inya mendengar aja. Ya. Tapi ketika tertutup tadi kada sampai ke sini, kan iman di sini nih. Yang didengar tadi kada dapat merasakan ini apa yang didengarnya. Lalu melihat dari bukti, tetap kada beriman. Kenapa? Karena tertutup oleh sangka. Contoh, kira-kira manusia nang mana nang kada melihat aku bergerak nah, kaytu aja dah. Ha, kaytu contohnya lah. Ha, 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 lihat lah. Ha, ha, ha. Gayanya. Ah, anak kaya apa aku nih? Menggayakan lagi contohnya. Ikam tahu gaya tuh lah. Ah, ini buhannya nih perlu ditatar bahasa. Gaya itu gurau. Nah, kaytu aja dah. Begurauan kalo? Hah? Senda gurau. Nih, nih, nih. Ada melihat lah. Nah, mun kada pinandu senda gurau sandiwara. Nah, itu maksudnya. Nah, mun kada, ai. Padahal bukti. Bukti kekuasaan kah? Bukti apa tadi, tak? Bukti kekuasaan. Kebenaran. Bukti kebenaran, ya. Kada mau beiman lah. Nggih. Kaya apa handak beiman mun melihat si Gondrong, coba buhannya nah, nah, ha? Ha? Iya. Tapi kalau melihat sorban ganal bisa masuk di lawang tu kada muat. Biar dusta inya percaya. Dua kali tambuk. Nah, itu aja dah. Nah, nyata kada melihat ikam kenyataan siapa yang kuasa. Nah, itu. Lalu pula, nah ini nah. Ini harus bujur-bujur kaya cermin nah. Masa ikam, kalau ikam bekaca, tak kaya itu. Ikam bisa terlena melihat yang di dalam kaca, bujur. Karena yang di dalam kaca kada pernah bepandir. Bagus. Nih, kaca nang bepandir, nang melihat lah. Masa nang melihat ke aku nih kada pinandu inya sorang, ha? Nah, kaya itu nah rancak kupadahkan. Buhannya nih bila fanatik kena palingan menyanjung aku. Sidin, pah! Han, ya. Kada pinandu nang menyambat sidin tu siapa? Masa Sidon? Ya. Makanya bahasa Kuta itu sida. Sida aja kan. Tapi kalau bahasa Jawa, sido itu jadi ya. Ya. Kalau Kuta itu sida itu sidin. Nah, itu. Jadi begaya tadi lah, begurau kala. Nah, gurau kala. Itu makanya lihat gayanya. Nah, itu. Lihat yang punya gaya. Kada begayaan itu. Nah, kaya itu pulang. Apa kada begurauan itu nyata. Nah. Masa kada beiman? Nah, tapi bebalikannya kada ada tulisannya buhannya ai. Iya melihat ai kala tadi. Melihat ai bukti kekuasaan tadi ya. Kenapa kada beiman? Kada tabulik. Nah, melihat kalo buktinya, iya. Sekarang wahai yang melihat, rasakan. Padahal nang ikam lihat ni adalah yang melihat. Ikam melihatlah awan nang melihat nih. Han, coba lihat nah, kaya apa nih bahasanya lagi nah. Coba lihat buhannya lah, melihatlah, lihatlah. Padahal nang melihat itu, iya nang dilihat nih. Hah? Kaya apa, Jal? Ah, kene aja, Jal. Ikam mana kenalnya wan Ardi, Jal? Kenal Ardi. Nah, kada melihat berarti. Langsung aja, aku kada handak ngalih ini. Aku handak bagantung batis ke atas, basumbalik, nah, nah, nah. Lawas aku melajari dah. Kenapa bubuhanmu masih kaya itu? Ai, hanyar kupadahkan tadi, nah, caramin bapandir. Aduh, lalu kutanyai, nah, langsung dites lah. Hai, ikam hati-hati, ini harus kaya itu. Ah, kasihan ikam jua. Ganal ikam Ardi lah. Berarti kada minandu dia lawan dirinya. Masya Allah, melihat tubuh ikam aja, han. Ngalih kita. Itu. Pinandui ha, bujur-bujur lah. Amun kaya ini tuh waspada bubuhanmu, betanya aku berikutnya tahu. Memang harus kaya itu. Jangan banyak tanya dulu kita. Buhannya siap tuh tahu lah. Apalagi Cimeng, nah, aja Cimeng. Hati-hati ja terjebak. Padahal aku kada menjebak pang, melajari kalo. Amun kada kaya itu selesai kita. Nah, tuh iritannya sama aja buhannya. Itu kan. Ayat berapa tadi? Ayat 25. Ayat 25. Belum habis? Enam. Sudah habis belum ayat itu? Sehingga apabila mereka datang kepadamu untuk membantahmu, orang-orang kafir itu berkata, "Ini Al-Quran tidak lain hanyalah dongengan orang-orang terdahulu." Ulangi lagi di situ tadi, sehingga. Sehingga apabila mereka datang kepadamu untuk membantahmu. Membantahmu. Nggih. Stop. Nah, itu banyak. Datang kepadamu sebenarnya. Biar ikam duduk ha, kalau orang tuh cuma dongeng lah. Duduk. Dia akan membantah. Ikam biar di rumah ha buhannya. Nah, mereka nang mengingkariku tuh dah lah, biar di rumah ha. Kena inya mendengar apa suaraku ni tetap datang. Datang suaraku, bantahnya. Tapi kan, wah, berokok. Padahal aku di sini kada apa-apa. Tapi datang ke sana suaranya, bantahnya. Nah, mun datang nang bantahku kalau pina kucucul ruku. Itu. Nah, kaya itu, Bot, anggotamu nang guguran. Inya nang pernah didengarnya tetap tuh. Tapi dibantahnya. Kita kan harus bekurung di kamar. Emang ayam, itu aja. Mengeram. Ayam, ah, coba lihat deh. 45 hari. Ya. Lagi ya. Itu. Beputih. Jadi bantahannya apa gerang? Dongeng, han. Dongeng bantahannya. Kaya itu tuh. Padahal yang dibacakan ayat-ayat Allah yang nyata, bukan dongeng. Jadi bukan kisah yang bahari atau kisah yang akan datang, padahal semuanya yang bahari kah yang akan datang kah, bacaan yang sekarang ini. Kaya itu caranya. Cuma kisahnya aja yang belain-lain. Nah, jadi ketika kisahnya belain-lain, kenapa ikam umpat di kisah? Nah, ini jadi dapat dongeng. Makanya dongeng tuh ikam di kisahnya. Ini. Padahal yang bekisah itu lain kisah, ya kada? Iya. Nah, nang mendengarkan kisah tu lain kisah. Nyamannya ada nyata tarus. Kan? Nyata paham mun saurang nang disambat saurang. Eh, ikam nyambat ikam kaytu aja dah. Lah, lalu, iyalah, aku nyambat aku, asal dapat aku tadi. Jawabannya, iya, nah. Itu. Aku ruh tu nah, nang pas tarusan. Amun aku bentuk belainan, kada pas. Nah, itu. Aku bentuk tu am kisahnya. Iya am, ganal Ardi akhirnya pada Rijal. Ah, kaytu lah. Iya, itu. Padahal kalau padahal pulang, mana tuhanya? Ya. Kenalnya kan sudah nih. Tuhanya pang mana? Nah, tapi udah tahu kaitu, mungkin lainnya nyambat nunjuk ke Ardi, tuha Ardi ini mungkin. Ya, kalau. Nah. Tapi kalau Rahman bisa kutanya ini, "Man, mana ikam tuhanya, mana abah ikam?" Ini nyata kan ada kelihatan kan. Jadi Rahman kawa melihat. Nah, bila Rahman kawa pinandu kaitu, nah pinandu ini nah kenalnya itu nah nyaman. Nah kaitu jua abahnya Rahman. Bah, jar sidin aku ni awet muda, pas ja kok kaitu aja lagi. Ya kai. Urang kan banyak kai becari ilmu awet muda. Kada ngalih, kenali diri ikam. Han, kayapa ya? Kenali diri ikam nah. Coba, bah, kenali diri ikam. Ah, situ. Han. Itu buhannya ai. Lalu ruh itu am diri ikam ii. Han, diri ikam tu becahaya, diri ikam tu nur. Coba pang rasa, rasaakan pang, rasa redup pang, cucuk cahayanya kada takaluar. Kenapa ikam redupkan? Semangat, jarnya. Oh. Makanya biasanya semangat itulah tergantung dapatnya apa gerang. Lihatilah, kenapa urang tuh kalau lagi jatuh cinta cahayanya lain. Kada cahaya dirinya lah. Nggih. Auranya lain. Coba mun kada bersemangat. Bahasanya tuh hidup segan mati tak mau wara ai. Mana ikam bahasanya. Jelas ai redup kelihatan gini gini. Aduh, kenapa nih kawal? Ah, gitu. Ya, kelihatan. Nah, semangat gitu dah. Itu, Bud. Wah, harat itu cahayanya tuh mengalahkan anak muda. Nah, karena inya anak muda, Bang. Ya. Ini kayak apa caranya mun dewasa nih tapi muda. Itu, ha, yuk. Padahal dilajari kadang mudah-mudahan sebenarnya muda. Itu nah dulu. Di muda aja kada dapat. Mudah-mudahan ya. Semoga aja pulang, ha. Kada yakin berarti. Nang ngaran semoga tuh belum nyata leh. Nggih. Amun nyata mungkin lah semoga. Coba, Bang. Tuh kayak antu tuh. Semoga kopi ini manis. Aku tetawa orang lagi. Semoga manis juga teh. Ah. Lalu nyata banyu putih pulang. Mudah, semoga ini manis. Ma tuh terlalu ikam tuh ai. Ah, kaitu aja sudah. Amun banyu ini manis buhannya ai, terlalu ikam tuh aja. Amun ini manis rasanya rasa apakah jadinya? Amun kopi manis pas saja. Ini manis rasa ganyau ai, terlalu nahan. Jadi banyu putih tetap banyu putih. Nah, itu. Cuma doa yang sebenarnya sebelum ikam ucapkan tuh nah doa. Nih, ada nang tahunya di situ. Siapa nang tahu? Mun kada diri. Ikam berdoa lawan diri kan? Makanya kenapa kami mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya? Berarti bisikan hati itu nang sampai doa. Lalu manusia banyak kada tahan di situ. Kenapa? Curhat. Ha, ingatilah. Bila siapa nang sanggup menahan di sini, sampai ke Allah. Tapi bila keluar di muntung, sampai ke manusia. Hah. Kacau. Anu ya, apa lagi? Sampai ke manusia buhannya. Lalu di saat itu longgar kepada Allah tadi. Han, longgar ikam. Lalu ketika longgar ikam tadi sebenarnya, padahal ketika longgarnya ikam tadi kala, itu longgarnya Allah Ta'ala. Padahal mun ikam kada babunyi ka lain, rasaakan betambah kuat. Maka itu am ketetapan Allah mun jahir jadinya. Ini kada curhat ke manusia, dah buhannya ai. Oh, itu. Latihan tuh itu tauhid. Apa di situ nah iya aja. Sampai ikam menemukan, makanya kita ni pelajaran-pelajaran mengenal diri kan umum kalo. Ya. Kalau ikam kenal lawan diri, siapa yang lebih mengerti ikam selain diri ikam? Kenapa curhat ke urang? Pah. Nah, itu pah itu ada lagi maksudnya pahit. Ah, pahit judulnya. Nah, itu caranya ya. Lalu semua itu jangan berubah, nah baru ikam menemukan kekalanya pulang. Kenapa? Karena ada kalanya ikam dapat berdiam tadi lalu terkabul. Wah, iya oke. Kena ada nang takuriak kada sadar pulang. Nah, iya am kelapas. Nah, nang kaya itu kada dapat ikam. Ini pelajaran kan panapillah, iya. Bakobilah, aku kada usah mengisah itunya. Padahal ikam tuh dibawa tarus tuh pada kenyataan itu. Lalu bila sampai di makam bakobilah, itu kada ada kisah panapilah lagi. Apa yang dipanakan lagi di situ? Wah, itu caranya. Cuma disebutkan kaya itu biar tahu jenjang jalan tangganya kan. Tapi pulang bila dipadahkan cuma sehapal aja. Wuh, pelajaran panapilah. Sudah pana lah, mun kada panau. Ya kan? Nah, jadi penyakit tapi kada sakit, tapi gatal, ya kada? Yo, halus jadinya. Padahal penyakit ya kada sakit, ya kan? Tapi itu kan penyakit. Nah, tuh, ngalihnya. Ini. Tahapannya kaya itu tuh. Maka alhamdulillah dengan Al-Quran ditunjukakan kenyataan jalannya, bukan kisahnya. Di mana petunjuk jalannya yang ditunjukkan secara jelas oleh Al-Quran adalah ditiupkan roh jadi pendengaran, penglihatan, dan hati bagimu. Ayo, siapa kamu? Wah, kada bepikir barasakan siapa kamu. Kau lain roh lah. Wah. Wuh. Pon. Kaya itu tuh. Oh, kamu siapa? Nah, itu. Lalu apabila kamu siapa tadi, becaramin pang di kaca. Bentuk nang gambar di kaca tu siapa? Nah, itu caranya. Apakah ikam bebentuk, wahai roh? Nah, itu dulu. Ikam bebentuk kah kada? Nah, itu. Bila ikam kada bebentuk, pandangi sekalian bentuk, pana jua inya. Nah, kaya itu. Pananya tu kaya apa gerang? Aku kada memandang bentuknya pang, tapi aku memandang kepada pandanganku. Nah, kosongnya. Nah, kaya itu lah. Nah, maka pas kalo ho ja berasa pada bentuk, Allah ja berasa meliputi alam semesta. Kada dibatasi lagi oleh bentuk ini. Nah, itu nah. Maka ikam kada jua babatas di sini. Ini tenggelam di dalam wujudmu. Jangan ikam tenggelam di dalam bentuk. Kan itu. Makanya di dalam wujud yang tiada seumpama. Hanyar gaib ikam buhannya ai. Nah, maka di situlah kenyataan. Roh siapa ikam? Rohku, jar Allah. Roh tu iam aku. Mau apa? Han. Tuh. Oh iya. Jangan jadi kisah lah, kasihan buhanmu. Ah, aku kaini aja nah. Wah, kisah aja masih tahu pang. Coba pang. Coba, di mana kada tahu aku coba. Amun satu napas aja kita nih. Ayo buhannya, kita nih satu napas buhannya ai. Amun Allah aja nang meniupakan satu aja napasnya nah. Nah. Kan. Lalu nang kada tahu-tahu awan napasnya mati. Itu aja. Coba lihat deh. Satu napas, makanya itu. Bila rasa ikam di bentuk tubuh, pasti kada tahu. Karena tubuh itu diri yang diperi-perikan, diri yang dipisah-pisahkan. Hapal lawas buhannya ai, berasa hanyar wahini kala. Han, itu aja gin, ya kan? Di mana asal mulanya terpisahnya rasa? Hati bubuhan nu. Nah, harus lebur hati tadi. Nah, kaitu. Itu sekalinya gunanya spidol. Tuh, kada betulis kalo aku. Nah, ini. Diri yang diperi-perikan tubuh, maka bentuklah tubuh diperi-perikan. Nah, diperi-perikan, dipisah-pisahkan, terpisah sorang lah. Iya. Kemudian hati, diri yang terperi. Nah, ini terpisah. Lalu bubuhan bangsa jin tuh dipadahakan bubuhan peri lah. Iya, peri. Hah, peri ja. Halus kalo peri tadi tuh. Terperi ja, terpisah di sini. Nah, ini terpisah-pisahkan lah rasanya kalo. Jangan tahunya peribahasa sampai teka primbon, ya kan? Nah, aku melihat Ibu Budi lalu teringat primbon. Gitu ya. Nah, sedangkan ruh ini diri yang tajalli. Nah, tajalli. Apa maksudnya tajalli? Tajalli itu adalah tajalli ja, kenyataan. Nah, tajalli ja, kenyataan. Jadi kenyataan siapa? Kenyataan hayat. Nah, hayat ini adalah yang sebenar-benarnya diri hayat. Nah, ini diri. Lalu semuaan ini adalah diri. Jadi diri yang tajalli, diri terperi, diri yang diperi-perikan. Tetap ini ai kalo diri ai. Amun kada diuraiakan kaya ini paling hapal ya lagi. Kita nih, jangan mengita-ngita dulu, ikam di mana? Nah, lalu pertanyaannya lah, ikam di mana ya kalo? Ikam kawa milih lah itu. Nah, amun memilih kada pintar nah, kaytu aja dah. Itu ikam saurangan aja kan. Iya. Nah, amun memilih kan lucu. Nah, itu tuh. Nah, berarti mengenal tuh awan diri. Lalu, amun mengenal awan diri, apa berdialog awan diri perlu bersuara? Han, padahal rasaakan inya. Rasa tuh dialog diri. Jangan ikam ingkari. Makanya bila ikam ingkari rasa tadi, ikam pura-pura. Ikam pura-pura awan diri ikam tuh sebenarnya mengingkari. Coba, misalnya ikam kada yakin tapi pura-pura yakin. Ikam pura-pura awan siapa? Coba. Iya. Aduh, lucu kan? Iya. Nah, itu. Ini. Padahal ikam pura-pura awan diri ikam kan lucu. Nah, itu am. Bila sudah nahap kaya itu, liwar ai. Makanya diri ja. Tegas. Sebenarnya diri itu tegas. Ikam buhannya ai rasa. Ha, kaytu aja dulu. Ditiupkan roh. Bernapas kala? Berasa. Ah, berasa kala. Jadi pendengaran, penglihatan, dan hati. Maka himpun kepada rasa diri aja kala. Nah, dirikan rasa itu tadi. Kan rasa itu diri. Dirikan rasa itu. kutulisakan pada tiga macam aja dulu lah. Diri, ya kan, rasa itu. Rasa itu kan diri. Ya. Eh? Iya. Bubuhannya nih. Nah, buhannya. Diri kan rasa itu. Rasa itu kan diri. Oh, coba lihat sih. Aku kada dapat di buku nah. Loh, ikam cari aja di toko Ajis, dada ini. Ini rasa lu pandir nah. Hah. Diri kan rasa itu. Rasa itu kan diri. Ketika ikam dapat menemukan kenyataan rasa yang dimaksud ini, seandainya ada urang bejual, ikam tukari ini nih, tahu lah. Heh. Tuh, saking luar biasanya petunjuk. Nah, ketika ikam luar biasanya petunjuk, itu namanya bersyukur. Lalu ketika ikam mensyukuri, ikam menghargai buhannya ai. Kalau dikira kaya apa gerang menghargai itu? Mensyukuri itu menghargai. Lalu ketika ikam menghargai, maka ikam punya harga diri. Nah, itu. Lalu yang kada menghargai ikam seorang yang maulah diri ikam kada berharga. Nah, lalu kita nyaman paling menyambat yang biasanya orang dengan bahasa gaulnya pede. Pede. Pede itu apa? Percaya diri. Baik. Percaya diri. Ya. Percaya diri lah. Yang itu. Nah, ini perkata pulang. Percaya diri. Beisi kepercayaan lah, dapat beisi kepercayaan lah maksudnya. Nah, ini apa maksudnya beisi kepercayaan? Dapatlah ikam tuh dipercaya dulu. Iya. Karena percaya diri sekarang berbalik diri, Allah Ta'ala tuh percaya wan ikam kok. Itu lah iyanya. Amun diri Allah Ta'ala tuh percaya wan ikam, kada ada salah lagi di ikam. Mana ini? Tuh. Di mana mun diri Allah Ta'ala percaya wan ikam? Setiap ucapanmu adalah perbuatanmu, sangguplah. Ayo. Oh, aduh. Kenapa? Karena diri ini nang bedahulu tahu. Munafik kah ikam, tahu banar diri ini. Aduh, buhannya. Nah, bila sudah dapat di situ buhannya ai, kada urang lain sebenarnya yang pertama mencaci aku nih mun kada diriku. Heh. Tuh. Makanya itu. Lalu ketika, nah, aku nih mamadahakan nyuruh buhan ikam beiman, ya. Ini diriku tahu. Bila balum nyata diriku pada, ya, di mana harganya? Di mana percayanya? Ujar diri, rampun ah. Buhan nang lain kawa didustai, tapi ketika diri kada percaya, maka diri ini kada pernah berjauh bersama. Nah, lalu ikam bersama, oh, maka, ya, kaya itu jadi apa hidupmu? Ah, tuh. Iya. Lalu apapun itu kada ada keyakinan ikam. Sakalinya keyakinan ketika diri tadi nang pokok. Kaya itu. Diri nah, kaya itu buhannya ai. Jadi kalau padahakan kini aja dah. Aku di sebenarnya kada wani. Kalau pada sidin wanian, kada, aku kada wani, kada. Tapi apa? Cuma kada takut. Nah, kaytu aja dah. Inya ada jua nang wani. Ku percaya wani. Tapi amun bini takutan. Aduh, siapa kisah wani? Oh, preman. Oh, datang bini tariki talinga, uma buhannya ai. Jaka tatak kaya talinga tuh. Mun sawat bini, bah japai talingaku aja, kada permisi kalu pina patah nah. Itu rumus lah, Bandilah. Iya. Lalu ketika sebenarnya diri, Bandilah. Nah, jadi diri. Kenapa lah sidin tuh jalan ke hutan kada takutan? Sebenarnya aku ni kada wani kada, buhannya lah. Kalau ikam padahkan wani kada. Tapi ketika diri ini kah, jadi diri, diri sendiri. Kada ada nang lain, hantu hilangan buhannya. Ya, Pak, ini kaya ini aja kita lagi. Hantu bila diri nang berdiri lah hanya tuh. Dah tuh. Tapi mun sudah diri ni, ujar diri, jar, aduh, buhannya ai kita handak bersembunyi di mana? Ujar diri bepandir luput ini nih, ha. Ini am. Makanya ujar diri jangan asal sambat mun kada nyata. Oh. Makanya pemarahan aku di situ buhannya ai. Padahal pemarahan tuh diri deh. Supaya jangan salah. Berarti sayang aja. Han. Terbalik. Orang pemarahan tuh buhannya karena sayang aja pang. Tuh, kaya itu. Eh, iya, sedikit aja. Eh. Nah, itu. Nah, ini, itu orang disayangi tuh. Eh, eh, jangan. Oh, itu orang sayangi. Mun orang kada disayangi, iya tadi. Jadi apa kasih itu? Iya, sudah selesai. Itu. Diri, diri kan rasa, diri kan rasa, diri kan rasa itu. Rasa itu kan diri. Nah, ini. Makanya kan rasa benar sidik. Rasa benar itulah amanah. Nah, maka itu. Lalu tablig menyampaikan, menyampaikan itu rasa. Yang menyampaikan tuh rasa, ah, kaya apa itu? Nang rasa itu yang sampai. Ah, kaya apa pulang? Sakalinya apa gerang? Sampai merasa. Nah, ayo sampai merasa. Tapi jangan berpikir. Tuh, apa bacaannya? Ya, merasalah sudah. Nyambut akhirat wara, balum di akhirat, mun kada merasa. Wah. Itu. Bekisah surga, belum di surga, mun kada merasa. Nah, coba buhannya. Ah, aku biar di dunia, asal surga rasanya mau apa? Daripada ikam di surga, rasa neraka. Ah, jangan minum kopi aja dah. Nah, gitu. Ayat berapa tadi, Ul? 25. Sudah habis? Habis. Habis. Ah, kalau begitu, surah ketujuh. Tuh, surah keenam pula. Oke. Surah ketujuh. Al-A'raf. Ya. Ayat 31. Wahai anak cucu Adam, pakailah pakaianmu yang bagus pada setiap memasuki masjid. Makan dan minumlah, tetapi jangan berlebihan. Al-Anfal surah berapa? 8. Al-A'raf ini. Kalau Al-Anfal 8, 8. Al-Anfal, Al-Anfal 8. Oh, surah 8 berarti. 8. Ya. 31, Pak. 31. Bacalah. Dan apabila ayat-ayat Kami dibacakan kepada mereka, Ya. mereka berkata, "Sesungguhnya kami telah mendengar ayat-ayat seperti ini." Stop. Tuh kan? Itu nah buhannya, eh. Jadi dibacakan ayat itu, sebenarnya ayat itu sudah mendengar. Sudah mendengar kala. sudah mendengar ayat-ayat seperti ini. Lalu ayat-ayat seperti ini sudah mendengar, kaytu aja dah. Mana ikam bedahulunya dibacakan awan mendengar, coba pang. Ayo, mana terdahulunya ikam dibacakan dengan mendengar dulu baru dibacakan, mana dulu ja? Amun dibacakan bedahulu, tukang bacakan kada pintar, mendengar aja belum. Kenapa bener? Mendengar dulu. Guru siup. Aduh. Nang bacakan kada pintar. Sudah tahu urang kada dengar, bacakan. Duluan mendengar. Jadi buhannya ai, coba ditiupkan roh, benapas. Pendengaran. Bedahulu pendengaran. Iya. Jadi nyata pendengaran tuh bedahulu. Iya. Iyalah. Nah, makanya kekanakan tuh kalau nya mendengar dulu baru melihat. Nah, sebenarnya bedahulu kalau pendengaran itu. Nah, itu. Lalu ketika ikam pendengaran itu ada, mendengar kalo. Nah, makanya kami telah mendengar ayat-ayat seperti ini. Ayat-ayat seperti ini ialah kami telah mendengar. Kami mendengar ini am ayatnya. Nyambung tuh. Iyalah, maka pendengaran tadi akan satu dengan ayat itu. Setiap dibacakan, si pendengaran itu otomatisnya. Nah, kayak itu caranya. Makanya ini buhannya lah. Ditiupkan roh lah. Bagus. Benapas kalo ikam. Roh itu, roh itu Al-Quran kalo. Iya. Lalu sudah bernapas tadi, berarti napas itu Quran kalo. Siapa ada napas yang kada suci sini? Berarti napas ikam tuh suci buhannya ai. Wah. Han, tuh. Suci lah. Ada penyakit lah di napas dah. Makanya, han. Ikam tahu lah. Nang marah di, sidin marah aja ketika padahkan. Nah, sebenarnya nang marah di aku nih rohnya am. Ya. Hah, kayak ini nah. Handak matian kah? Han. Coba kada tahu apa ikam pangkat aku hampas. Soal kalo. Tubur. Roh nang marah nih, roh teh. Padahal kan bepenyakit dasar bungul ya ada. Padahal roh yang suci. Haiya. Tuh. Lalu mun roh marah kira-kira ada nang kawa begeraknya kah? Mau begerak, lah dua hidup. Mau coba. Ada bebacaan apa? Mantra apa handak dibaca? Aduh. Tuh nah. Oh, berarti napas tadi roh, ya. Jadi pendengaran, pendengaran itu roh. Nah, coba buhannya kada ayat lah itu. Maka di situ am jadinya sempurnanya pelajaran ikam. Kada sekadar hafal. Nah, jangan ikam pisah. Kenapa? Karena itu kada terpisah. Ditiupkan roh tadi, kalau ya keluar masuk napas tuh, ya jadi pendengaran tuh, ya roh, jadi penglihatan itu, ya roh. Maka hati kada merasa terlalu. Ayo, Bang. Maksudnya, kenapa maka terlalu? Rasanya taliwat maksudnya, kada singgah di hati. Ha, ini. Terlalu. Terlalu kan? Terlalu banjir. Nah, itu. Kalau Rhoma Irama, aku kulir nuruti. Inya pakai R. Terlalu, ya kan? Terlalu. Nah, aku terlalu aja, ada pakai R. Nah, ini. Sesungguhnya kami telah mendengar ayat seperti itu kan? Terus kan? Jika kami, Jika kami menghendaki, Ya. niscaya kami dapat membacakan yang seperti ini. Dapat membacakan seperti ini. Nah, makanya jika kami menghendaki, bukan aku kan di situ. Oke. Kami itu jamak buhannya. Maka kami jadinya, jika kami menghendaki. Lalu yang jadi masalahnya tuh, ikam mau lah, jar Allah. Bila kada mau, kada jadi ai kami, pas ai kada bisa ikam membacakan ayat seperti ini. Nah, jadi bubuhanmu kada usah handak seperti aku. Tapi ikam lihati pang kawalah lain aku. Ah, bila handak seperti aku, berarti ikam otomatis maulah diri ikam lain pada aku. Oke. Wah, terbalik, ikam banyak jebakan Batman di sini, tapi Batman kada pernah terjebak. Iya. Nah, ya kan? Lalu, di mana ayat-ayat Al-Quran ini bacaannya adalah kehidupan dunia sejak dulu, kan? Lalu, kalau kehidupan dunia sejak Adam itu kada nyata di ikam, kadakah ikam orang yang mengatakan Al-Quran adalah dongeng? Teruskan ayat itu. Al-Quran ini tidak lain hanyalah dongeng orang-orang terdahulu. Hah? Lihat, Al-Quran padahal dongeng orang-orang terdahulu. Apa maksud kalimat itu? Bila orang terdahulu nang ikam baca dongeng, orang yang kaina apa? Kenapa nang ikam baca nang kaina belum ada, melalait? Jadi apa bacaannya? Ikam baca sekarang sebenarnya lah. Pas buhannya. Siapa yang membaca Al-Quran, maka dialah Quran. Lalu membaca Quran tadi, siapa Al-Quran sebenarnya? Roh. Maka kenali roh tu lah sebenarnya baca Quran. Dikira baca Quran yang mana ya? Siapa yang selalu membaca Al-Quran ja? Kenali ha roh tu nah, baca Quran tarus. Nah, itu. Jar ja nang membaca itu Quran, paham lah membaca Quran lo. Nah, kita nahu saraf itu mun kada nahu menahu, ikam kena saraf, ya kan, mikirakan. Ayo, Wan, ya, ya, ya kan? Nah, ini. Ya ke situ. Jadi, ketika menjelaskan tuh, ikam harus jelas dulu, ingatin lah. Jadi kayak itu kita, oh iya, maka dengan Al-Quran, tahu tuh ikam. Di mana pendongeng itu seperti apa, tahu? Ya. Kadang bisa-bisa pendongeng mendatangi ikam. Karena pendongeng itu rugi bila kada ada yang mendengarkan, bujur kada? Siapalah mendengarkan aku mendongeng ini, pasti bacari kan? Tuh kan ya, ketika pendongeng. Tapi ketika ayat Allah, aku seorang yang mendengarkan ayat-ayatku dibacakan padaku. Itu beda kan? Itu dia. Nah, ikam tahu tuh. Nah, lalu ketika datang ikam pendongeng, kayak apa yang terjadi? Mun ikam sudah tahu ayat Allah, paling ini bekisah nang lain aja kita. Iya. Ya kalo? Iya. Kisah nang lain aja kita. Kada usah bekisah ilmu tingkat tinggi, ngalu pala itu aja kan. Itu aja caranya. Lain dah. Ah, itu buhannya ai. Jadi ternyata ikam dapat merasakan apakah ikam di makom dongeng, apakah ikam di makom ayat yang nyata. Nah, tahu tuh. Nah, itu caranya. Kayak apa, Anto? Ada yang dipertanyakan? Aku tuh sebenarnya tahu ai, padahal kada nang kawa betanyanya lagi. Mundur daripada akan apa yang tanyakan lagi, ha? Gitu. Tapi itu jalannya buhannya ai. Ketika hanyaran belajar, pasti anu kesahan. Wah, pokoknya mana nih curahkan kisah nih. Tutupun lakban nih rasanya. Itu pasti itu. Lalu bila ikam dapat rasa seperti itu, berarti bagus. Dan, oh, bagus kah? Iya. Karena ada yang biasa aja, tatap aja kada jadi apa-apa, biasa aja. Karena gini, ketika berasa tadi, semakin besar rasa kalam ayat tadi. Betul. Inya mendidih. Nah, itu. Lalu ketika ini hendak, wah, ya kalau ikam tahan nih, maka setiap bunyinya ikam nang mendengarkan. Amunnya kada mau berbunyi kayak itu, aduh, buhannya lain kalam namanya. Kalam tuh harus berbunyi. Inya kada tahu handak guring gin kita. Eh, jangan guring dulu, dengari nah. Nah, asal kayak itu. Cuma salahnya kenapa si ini dibacakan ke orang, ikam kada dengari. Itu si kalam tadi, nah, handak bepandir, tutupi sini, jangan keluar supaya ikam nang mendangar. Itu. Kena di situ tanya jawab, bantah. Si akal suruhnya, ayo bantah. Ujar si akal, kami kan kayak ini. Ya, oh, inya kalahi situ loh, rasakan. Wah, ya pang nah kayak itu tuh. Ujar kada. Itu, Bud. Kalahi dulu, Bud. Akal pikir nih, kalahi dulu. Wah. Padahal siapa nang melajari siapa? Coba, siapa itu nang melajari siapa di situ? Ha, nene. Makanya kalau bepadahakan guru ikam buhannya lah, ya diri ikam seorang. Bulikan ikam kada berasa nang mana diri ikam seorang, nang mana melajari coba. Lalu aku nunjukakan pulang diri ikam nah itu, itu nang mana. Nah ya. Tapi kalau bunyikan kene, nang bisa ngomel kayak ikam, bila ikam salah tuh siapa tuh di ikam? Penandu lah. Nah, ikam juga, wah, tahu sudah. Juga kayak ini aja lah. Ayo nang gegerunum di ikam tuh siapa tuh? Tahu lagi gerunum. Aduh, menggerutu. Aku tuh kadang-kadang bahasaku kulapas aja dulu, Pak. Kena aku hanya kubuliki, tahu lah. Handak bahasa apa kita? Hah? Ojo ngono lo. Ya. Bisa kalau, bah, sudah lah, Bon, ya. Kamu kalau aku bicara sama kalau bahasa Jawa, lu pina bingungan bubuhan yang lain. Oh, iya. Itu. Kaya lain lah ikam lah. Siapa gerang pasanganmu jar lah. Kaya apa? Jelas aja, Wan, ya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan apa yang kita baca bersama pada malam hari ini bermanfaat buat kita berataan. Bila salah dan hilap, kita mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta